Hello. Tu in ah PowerPoint tungah fonts le font size te zat dan gen leuleu ni maw. In ah tua i fonts le fonts zat dingte pen bang namte hiam cih leh sans serif font kici in ah maw. In ah, ya, a masa tungah i gen ding topic laih pah ni maw. Sans serif ci pah ni maw, sans serif fonts le font size zat dan. Tua le, ya, yang dawk pah. In ah fonts pen a tamzaw PowerPoint tungah a hoih penpen pen sans serif font te kizang zaw hamtang maw, bang hang cih leh, a hang pen ya, ChatGPT dong ni maw. Why sans serif fonts are better than on PowerPoint? Hih tengin ziau leng zong a tunga thum tengin pak ziau leng zong kitel pah ziau maw. In bang hang cih leh sans serif te pen neu ta leh gol ta leh kisim thei maw, a gamla pan a nai pan ahi zongin screen phone tung ahi zongin ah, na khat tung ahi zong kisim thei, tua ciangin ah, ama i suah dan pen a suah dan hoih maw, tua ciang professional. Tua khit ciangin ah kitel sitset mate, kician sitset, kitel sitset, mal, neu siai suai cih dan zong om tuan lo maw, tua ciangin ah versatility in a background tawh kituaktuak a zong amah hih font te, amau background tan tawh kizui a zong font te pen a suah dan hoih maw. In dena ka cih dan phone ahi zongin ah device khempeuh tungah hih sans serif te pen hoih pen ahi ciangin ah tu laitakin ah i PowerPoint tungah kizang pen sans serif fonts te hi ci. Tua le sans serif font te bangte hiam en pak ni. Sans serif font te pen a diakdiakin ah i muh zelzel ding Arial cih khawng, Calibri Heavy, hih Futura cih khawng maw, tua ciang Roboto, in den ciang zong zang pah ni in ah. Hih no zong Google ziau leu cin sans serif font te zang hamtang leng PowerPoint tungah hoih mahmah maw. In tua a gen nuam hi a ngei. In tu in ah, hih i font zatte mahmah zong sans serif font te lakah hih nam thum nam li, li zang pah ni maw. In ah, ya, Futura kizangin hih zong sans serif font nam khat maw. In tua ciangin ah hih pen Futura mah zang in Roboto zang ni maw. Roboto zang ni in ah, tua ciang hih pen bang zang ni hiam cih leh Calibri i muh zelzel zang ziau ni maw. In Calibri. Hih tungah laih leng a veka laih gul ahih ciangin dena i cih dan mah a masa tungah laih ziau leng maw. Masa tungah laih ziau leng ol pen, tua ciangin ah hih pen Futura maw. Tua ciangin ah hih a nihna pen bang hiam cih leh Roboto in laih ni maw. Roboto. Hih a thumna pen Calibri in laih ni. Calibri. Hih pen Open Sans in laih ni maw. Tua le, hih pen Arial heading tawh laih ni maw. Arial heading nei kei na, Arial tawh laih ni. Arial. Hih in tua danin laih ziau leng amah a veka na kilaih pah ziau maw. In tua ciangin ah, ya, a veka na kilaih ding. Tua ciangin ah a size pen laih leuleu leng. In ken bang size ka zat ciangin ah hih topic pen li ta khesuk maw. In 32, a gol pen pen 36 zang pian, 36, 32, 28, 24, 20 hi in ah, nang i lai layer na neih zahzah in, gentehna in hih bang ahih leh ken bang zah zang ka hiam cih leh 28 zang. Lai tam ahih ciang 28 zang in 32 zong kizang thei ding maw. In 32 zang ding. Tua ciang hih 32 i zat leh ya 28 maw, khat a zang pah ding. Tua ciang hih a nuai a pen 24 cih dan, tua ciangin ah hih a nuai penpen ah pen 20 cih dan maw. In tua danin zang leng i font size te amau i kikhiat dan kikim maw.